Boranglong Forest Check Post Office asai hem pangthekthekthe Otlangno atum katengkheng dam. 2026 lapen 2027 Central Budget along Karbi Anglong aphan kuti 200 an panong ponlo pusi CEM Ronghang kepangdang. Chokihola Town Committee Chairman Winson Ronghang aphan Saint James Believer Eastern Church Balijan Mondoli ahin pen kachoro. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, kengphu keso akeso pen kejok longji aphan cho-iktha Amar Jivan adovai. Nangli cho-iktha angthek mesen chelongji Amar Jivan adovai. Mane neli laso aphrang keso ke neli nikeng keso dolo lapen ke-ok ahormu lason kelong pen ke laso dovai kecho pensi non kemelo lasi. Mane nanglitum ta nangli ning hanghang pen mane ke mane mana keso dangdo pulote enun tha. Aphrang akeso ta ani do-olo, laso Amar Jivan adovai kecho pensi neli ta keme-iklo. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Meghalaya border pen kachekoinot Umjakini Forest Range keparlo Boranglong Forest Check Post Office asai hem pangthekthekthe Otlangno atum katengkheng dam. Non apor Karbi Anglong arlo kesung thektik apor ahut eson pen eson border alam kesung ke keklang thulo. Non apor ahut Meghalaya border pen kachekoinot Umjakini Forest Range keparlo Boranglong Forest Check Post along Thangthang chiklo niphai 2 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom pangthekthekthe Otlangno atum ingnam raikom saikhi atum kedo asai hem anghap, khirki pen chenglok khirki a-glass lapen chotun chodang aphule phukok an tame pahingno tekanglap pu abirta long pen KSA Chinthong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi lapen ari sangho atum pen adim aklong an palidamsi ingnam raikom saikhi atum pen chingki chethan ponlo. Laso along alangli ahin pen kepachini pon ateng ke bang jokle lapuson asai chomatha pusita kechok chenai lapen lapuson Forest Department aphan langplot pen Otlangno asai kachomatha atum aphan sodak akangsai pipon nangji pusi alangli ahin pen pachini pon. Lapen Karbi Anglong arlo border area sub beat office dolang along sitame choklem aphai pabat pon nangji lapen office asai hem kacheraikom aphan boundary wall pipon nangji puta alangli ahin pen than pachini ponthu. Neli ethe thini lam kaningje pon nangkok lapen kapeklang pon nangkok alamthe lapen ladak nangkahumri alamthe ke labang helo. Patumi niphai 2 Thangthang achiklo arni kangsam porphai 4 apor ladak Boranglong Forest Sub Beat Office along pangthekthekthe abangphu atum, forest achokomar alanglitum duty amethang asai chedam unbom apor ahut pangthekthekthe abangphu lapen abangphi atum ladak Boranglong forest atum a-staff alanglitum kedo aboha along khirki inghap a-glass haihui ta thengtekang-et lapen ke alanglitum chotun chodang ahormu ahortar aphule phukok pen chenglok alanglitum kangni an anung dai lahaihui anta thengtekang-et. Lasi madu le klem setame nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Chinthong Head Branch ahin pen ria pinremlo, alanglitum aphan condemn lo. Lasi a-sub beat pu kali, nahok a-sub beat ladak border area abang ke alanglitum aphan keklem achokomar, la ingnam raikom achokomar alanglitum aphan bang kethom phli si bichomchom titi. Lasi la ahoi ahoi kedo along a-sub beat an atum aphan abang ke forest achokomar alanglitum aphan monit aphai po-ong nangji. Lapen hini abang ke lahelo je ladak alanglitum a-boundary mate alanglitum a-camp isi kaprotect aphan isi boundary wall akenangsot lapen alanglitum kejun alang helopikpik kachosok dam nang, ningkreng apor pute alanglitum lang kreng-et. Lasi prapjin pen la JJM Jal Jeevan Mission seta kalite District Council pen ilitum pen kopisi a-scheme kedo ma hala abang prapjin pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon nei CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ladak non kedo unbom a-MAC, Deputy Speaker Sir Abhijit Kro alangli sitame prapjin pen nangkachihumri lapen nangkachelang lapen lahai ladak akenangsot, isi kenangsot ke boundary wall, hini abang ke alanglitum kejun alang, kethom abang ke alanglitum ladak gate along isi solar light, street light, labang alanglitum aphan akenangsot lapen phli abang ke lahelo, dak raikom, Inghan raikom asaiki keklem achokomar ave, alangtum bangkethom bangphli alangtum an bichom chom, lasi halabang kenangsot pusi pini labangso social media along pen sitame nangpachini-iklo, lapen choningri ponlo. Lasi non laso incidents tumi porphai phli apor madule keklem setame, laso keklemvek abangphu aphan ilitum prapjin pen ritarlip nangji, lapen ke non kikhibom Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, alangli sitame labangso aputhak important pi pen initiative alangli kache-enji lapen ladak non Deputy Speaker Sir Abhijit Kro aphan sitame nangchetoi serakji aphansi choningri pon padik krimlo. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live. Thangthang niphai kethom arni, Diphu Arboretum cum Craft Center Conference Hall along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke amei ingnisi 2026 pen 27 abaha Central Budget pen Karbi Anglong aphan kuti 200 atangka kepanong pon alamthe kepangdang. Pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kepaklang pon ke non 2026 pen 27 asengkan Central Budget along North East angkang along kepachingthur asai keklem kedamji aphan kadokave kuti 28,000 atangka panong ponlo. Laso along Karbi Anglong angkangpi along ta kethedung kepachelarji aphan kuti 200 an panong ponlo. Laso tangka pen penang an kachingthur asai keklem thek pon longpo pusi ningje. Kedamtang apor Prime Minister Narendra Modi lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kachiningri pon ateng pensi longlo. Lapen Karbi Anglong aphan Sixth Schedule alongri pu matha kepachingthur ponji aphansi laso tangka pathik ponlo. Pinpur me non aphong budget along lapu-an atangka nangkepabat pipon lake komane asong pen lamdon kachetok pen lapu kali pin pensi budget along tangka nangkepabat piponlo pusi CEM Ronghang pen ningjethu. Kedamtang apor Karbi Anglong aphan direct funding nangji pu kachiningridun angtheksi non aphong kechengsi angdeng kechun angthek longlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি মই টিকেট পাম বুলি কোনো কৰিব নোৱাৰে। আৰু টিকেট খোজা চিষ্টেম নাই, টিকেট ক্লিয়াৰ হৈ আছে। গতিকে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি হ'ল এটা বিশাল ৰাজনৈতিক দল। দলে যে যাক দায়িত্ব দিয়ে, যদি মই যদি কালিৰ পৰা দল যদি মই CEMও নালাগে, MDCও নালাগে, MLA উঠাটো বেলেগ কথা, সাধাৰণ কৰ্মী হিচাপে কাম কৰিব লাগে, মই কৰিম। দলৰ কাম কৰিম বুলি আহিছো। কাৰণ দলত, বহুত দলত মই ছাত্ৰ সংগঠনৰ পৰা কৰি আহিছো। আজি মই 56 ইয়াৰ্ছ পাৰ হৈছো। ৰাজনীতিটো মই যেতিয়া কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ষ্টেটৰ আন্দোলনৰ পৰা সংগ্ৰামৰ কৰি আহিছে, তেতিয়াৰ পৰা মই জড়িত আহিছো। তেতিয়াৰ পৰা মই বহুত আন্দোলন কৰিছো, নিজেও জেলত খাটিছো, গোটেইখিনি বন্ধ কৰিছে, ইনডিফিনিট বন্ধ গোটেইখিনি। কিন্তু মই যিটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছো এতিয়া, যে কাৰ্বি আংলং যদি পৰিৱৰ্তন লাগে, কাৰ্বি আংলঙৰ যদি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত বসবাস কৰা, স্থানীয় বসবাস কৰা যদি সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট যদি হ'ব লাগে, কাৰ্বি আংলঙত যদি স্থায়ী শান্তি যদি লাগে, কাৰ্বি আংলং যদি নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাক যদি সংস্থাপন লাগে, তেনেহ'লে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত চৰকাৰ, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰৰ লগত, পাৰ্টিৰ লগত থকা দলে থাকিব লাগে বুলি আমি সকলোৱে সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে আপোনালোকে চাওক ইয়াত যে টিকেট কোনে পাব নাপায়, এইটো আমাৰ ইমান নহয়। আমাৰ টিকেট খোজা চিষ্টেমটো নাই। আপোনালোকে লাগে যে ইলেকশ্যন ডিক্লেয়াৰ নকৰাৰ আগতে APHLC ticket declare কৰিছে। ইলেকশ্যন ডিক্লেয়াৰ নকৰাৰ আগতে কংগ্ৰেছে যে টিকেটৰ কাৰণে 50,000 ল'লে, হয় নে নহয়? জিকা হাৰাটো পিছৰে কথা। টিকেট পোৱাটো পিছৰ কথা। বিজেপি, নহয়, হাৰা জিকাটো পিছৰ কথা। গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সিদ্ধান্ত এটা লৈছে, আপোনালোকে চাওক। যে এনেকুৱা যে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আৰু নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া ভাল পায়। আপোনালোকে 3 বাজিৰ পৰা মোৰ ঘৰত আহকচোন, আপোনালোকে কেমেৰা লৈ কেইটা ৰিপৰ্টাৰ বিলাকক। 3 বাজিৰ পৰা গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজ আহি আছে। প্ৰত্যেক দিনে 600, 700, 1000 গ্ৰুপ গ্ৰুপ কৰি জইনিং কৰি আহে, বাছ লৈ আহে, ৰাতিপুৱা বাছ লৈ আহে, গাড়ী ৰিজাৰ্ভ লৈ আহে। মইতো আচৰিত পাইছো যে কেইটা বজাত আপোনালোকে ওলাইছে? ছাৰ, আমি আমৰিৰ পৰা ওলাই আহিছো ৰাতিপুৱা 10টা বজাৰ পৰা। বাহ। ৰাতি 10 বাজিৰ পৰা আহি ইয়াত ৰাতিপুৱা পায়। 4 baji, 3 baji, Chinthong, Socheng, Duarbagori, Nilip, আপোনালোকে বিশ্বাস নকৰিব পাৰে, কালি ৰাতিপুৱা আপোনালোকক 3টা বজাত মোৰ ঘৰ আহক, একেলগে চাই আহক। প্ৰত্যেক দিনে আহে, জইনিং কৰিব পাৰে। 6 মাহ কণ্টিনিউ। 6 মাহ কণ্টিনিউ হৈছে। গতিকে আপোনালোকে কালি আহক, মোৰ ঘৰতে একেলগে চাম ৰাতিপুৱা 3টা বজাত। হ'ব। কাৰ্বি আংলঙৰ কংগ্ৰেছ আৰু APHLC ক'তবা মিটিং কৰা দেখি পাইছে নেকি? যোৱা সেইদিনাতো আপোনালোকে ওচৰতে ইয়াত ডিফুৰ পৰা বেছি দূৰ নাই, বৰজান, তেওঁলোকৰ APHLC meeting 2000ও হোৱা নাই। মই আপোনালোকৰ কেমেৰা জৰিয়তে মই দেখা পাইছো। আৰু কংগ্ৰেছৰ meeting Nagaon district, Hojai district, west Karbi Anglong ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু হাফলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু কাৰ্বি আংলং, পাঁচটা জিলাত সভা তাত পাতিছে। পাঁচটা জিলাত সভাত মাত্ৰ 2-3 হাজাৰ মান আছে। মই যিটো মাটি পট্টা বিতৰণ কৰিব, তাতো প্ৰায় 10 হাজাৰ মান মানুহ গোট খাইছে, আপোনালোকে গৈছে, আপোনালোকে নিজে গৈছে। গতিকে আজিৰ দিনটো আপোনালোকে দেখা পাইছে, ৰাইজে গম পায়। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহটো মই সদায় কৈ থাকো, সহজ সৰল মানুহ কাৰ্বি আংলং। বেছি মিছা কথা ক'লে মানুহে বেয়া পায়। মই যদি বাৰে বাৰে মিছা কথা কয়, তেনেহ'লে মানুহে বেয়া পায়। APHLCৰ মানুহৰ আগত বহুতো ভুল বুজাবুজিৰ কথা, মনসজা কথা তেওঁ কৈ আছে। ৰাইজক যিটো ৰাজনীতিৰ ষড়যন্ত্ৰ বুলি কয়, পলিটিকেল কনস্পিৰেচি, পলিটিকেল মটিভেটেড, তেওঁ সেইটোবিলাক কয়, যিটো কৈ আছে, তেওঁ যে কথাটো কৈছে, আপোনালোকে দেখা পায়। আৰু কংগ্ৰেছে তেওঁলোকৰ যিবিলাকক কৈছে, এইটো আপোনালোকে দেখা পাইছে, মনসজা কথাবিলাকে কৈ আছে। বিজেপি কেনেকে আগবাঢ়িছে? বিজেপি ৰাইজৰ কাৰণে, কাৰণ বিজেপি ৰাইজে গম পাব, মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ, আপোনালোকে ইয়াতে ৰিপৰ্টাৰ হ'লেও আপোনালোকে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ স্থানীয় বাসিন্দা, ইয়াত মানুহবিলাক সহজ সৰল হয় নে নহয়? যদি মই বিজেপি কিয় মানুহে ভাল পায়, যে আঁচনিবিলাকৰ গাঁৱৰ দুখীয়া BPL ফেমিলিও পাইছে, বিল' পভাৰ্টি লাইনৰ মানুহবিলাক পাইছে। বিজেপি কিয় কাৰণে ভাল যে বিজেপি মিছা কথা নকয়, দিম বুলে দিম, কৰিম বুলে কৰিম, ৰাস্তা বনাই দিম, বনাই দিছে, ফ্লাইঅভাৰ লাগে, বনাই দিছে, মেডিকেল কলেজ আগত নাই, কৰি দিছে, কেঞ্চাৰ হস্পিটেল আগত নাই, কেঞ্চাৰ হস্পিটেল আমি বনাই দিছো, এতিয়া উদ্বোধন কৰাই বাকী আছে। তাৰালাংচু নিচিনা যিটো নেকি জাগা পৰিৱৰ্তন কৰি দিছে। ডিফু আপোনালোকে চাব, সেই ফেব্ৰুৱাৰী মাহতে গোটেইখিনি আঁচনিবিলাকে উদ্বোধন কৰিব। অকল মই ডিফু কথাই কৈছো, ইয়াত cancer hospital, university ষ্টুডেণ্টবিলাক বহুত দিনৰ মোক কমপ্লেইন কৰি থাকে যে ছাৰ, ইয়াত ৰাস্তাটো খুব বেয়া আৰু ৰাস্তাটোত ফ'ৰ লাইন লাগিব। মই এইটো ইউনিভাৰ্চিটি কেম্পাছত গৈছো, তাতে মোক দুই তিনিবাৰ মোক মাতিছে, তাৰ মানুহবিলাক মেমৰেণ্ডাম দিছে যে ইয়াত এক্সিডেণ্টো বহুত হয়, গতিকে মই ফ'ৰ লাইন বনাই দিছে, divider, street light থাকিব, তাৰপিছত আকৌ এইখিনি ফুটপাথ আছে, তাৰপিছত আকৌ ফ্লাইঅভাৰ এটা অপেনিং হ'ব, এই মাহতে হ'ব, 20 তাৰিখে মানতে হ'ব। তাৰপিছত ডিফু বিউটিফিকেশ্যন লেক, সেইটো ডিফু ৰিভাৰ বিউটিফিকেশ্যন লেকটো আপোনালোকে দেখা পাইছে, সেইটো উদ্বোধন কৰিব, কামটো সম্পূৰ্ণ হৈছে। কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ আগতে আমি কেঞ্চাৰ হস্পিটেল ক'ত লৈ যাম? B Barua cancer hospital, Mumbai লৈ যাব, চেন্নাই লৈ যাব। দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকৰ আৰ্থিক অভাৱ, তেওঁলোকৰ ক'ত কেনেকে ট্ৰিটমেণ্ট কাৰণে লৈ যাব। গতিকে ওচৰতে লৈ আহিছে ইয়াতে। আৰু যিমান পাৰোঁ কেঞ্চাৰ ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি এবাৰ বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত কৰি তেওঁলোকৰ পুঁজি দিবৰ কাৰণে। হস্পিটেলটো ইয়াত আছে, তাৰপিছত international swimming pool ইয়াতে হ'ব, ইয়াত ডিফুতে হ'ব, এইটো ইনগ্ৰেশ্যন হ'ব। গতিকে এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তন আৰু ইয়াত কাৰ্বি আংলং আপোনালোকে জানে, যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ পিছত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্ব লোৱাৰ পিছত এতিয়া কাৰ্বি আংলং স্থায়ী শান্তি বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ। কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত নাই। এজন দুজন দল সংগঠনবিলাক এতিয়া মনোহৰ কথাবিলাক কৈ আছে, ইছ্যু লৈ থাকে। কিন্তু এটা জাতীয় সংগঠন হিচাপে টিম কাৰ্বি আংলং বা বিজেপিয়ে কোনো এটা সংঘাত নাই। আজি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ সমস্যাবিলাকক আলাপ আলোচনা কৰি সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে টিম কাৰ্বি আংলং সদায় চেষ্টা কৰে। আসন সন্দৰ্ভত কিবা? আসনটো আমি সিদ্ধান্ত আজি লৈছো। মণ্ডল কমিটি যিমানখিনি আছে, ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি আছে, যিমানখিনি MAC, EM, chairman, deputy chairman আৰু যিমানখিনি আমাৰ লিডাৰ্ছ আছে, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ যিমানখিনি লিডাৰ্ছ আছে, আজি আমি ইয়াত মিটিং আমি বহিছোঁ। প্ৰায় 3 ঘণ্টা পাৰ হৈ মিটিং আমি ইয়াতে প্ৰত্যেক মণ্ডল কমিটি, প্ৰত্যেক লোকেল কমিটিৰ লগত আমি এছেচমেণ্ট ৰিপৰ্টটো লৈছোঁ। আজি সিদ্ধান্ত লৈছে, যোনে টিকেট পাওক, সঞ্জু বৰাই যদি টিকেট পায়, তাতে সমৰ্থন কৰিব লাগিব বিজেপি টিকেট যদি আনে বোকাজানৰ পৰা। এইটো আজি সিদ্ধান্ত লৈছে আজি। গতিকে যোনে টিকেট পাব, তাতে আমি সমৰ্থন কৰিম বুলি আজি 100%। আপোনাৰ নামো ওলাই আছে। News report, Longsdar Engti, Karbi Anglong Live. Nilip constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 15 sose inglong kedo Balijan ahavar Lokhon Hanse arong along kedo Saint James Believers Eastern Church Balijan compound along arnisi apharman akejoi pen lapen ning keme pen JCB agari pen longle kethok, longle kepanai asai kerap kepidun thek apot mondoli isi ahin pen Thangthang niphai kethom arni Chokihola Town Committee a Chairman Winson Ronghang aphan kachoro pipon rinti. Kevangji Thangthang niphai 10 pen 14 arni Saint James Believer Eastern Church Balijan mondoli along ningkan 50 Golden Jubilee paman ponpo. Non malom chesik chedang ponbomlo. Laso arni ning karong amei kepado ponji arni Arnam aphan kardom kedo kethak mondoli keja bangphu bangphi atum ongdung chetongji. Laso arni mei kedoji adim church compound along longle kethok, longle kepasur asai keklemji aphan Jubilee Committee ahin pen ahem an humri damsi akerap kelongji aphan choningri damlo. Laso ateng pen Chokihola Town Committee Chairman Winson Ronghang alangli methang akhi adat akejoi pen JCB toisi Arkoi niphai 31 arni adap porphai 8 pen ajo porphai 7 an JCB pen sai keklem cherapdunlo. Nilip ahavar along aling apor anuttin keduk keboi ahut anta kerap kepi kepajirdunver abangphu ning kemenei abangphu non Chokihola Town Committee Chairman arpu kikhibom Winson Ronghang alangli methang akhi adat chinghon hepin pen akejoi pen nelitum aphan nangcherapdun ke nelitum Arnam ahirjume pidunsi kachoro pidunlo pusi Thangthang niphai kethom arni Saint James Believer Eastern Church Balijan mondoli a Pastor Khorsing Hanse, kongchunbang John Ingti, Jubilee Committee ameiphu Samsing Hanse, kongchunbang Samson Hanse, dunmeiphu Probin Rongpi, dihin rimbang David Hanse, Josnir Hanse lapen ongdung mondoli isi ahin pen lapuson akejoi pen nelitum aphan nangkerapdun thek apot kaiketa nanglilong ansose Arnam ahirjume padover nang pusi pherangke athengno pen Chokihola Town Committee Chairman Winson Ronghang aphan kachoro pajirpon rinti. Pini ladak Balijan Believer Eastern Church Committee ahin pen nelitum neli committee vice president ahin pen sitame asap ethe nat sitame neli akero kipi pasi ingtunglo. Lasi neli akechoro dam lalo, nelitum akesung ba nelitum ake-un-e along nelitum aphan akerap, laso abangsi neli ethe kachiningri ba kachoroji aphanlo. Lalo nelitum committee hoi pen nelitum akerap sitame nelitum kachohang pen nelitum aphan akerap kipi abangphu nelitum asar ba ilitum asar town chairman je alangli along nelitum kerap chohang pen alangli nelitum aphan akerap kipi apot suri suri neli ahin pen sitame ba nelitum Jubilee Committee hoi pen Chokihola Town Chairman akehai Sir Winson Ronghang aphan akero pajirlo. Atheke nelitum Jubilee katalonji adim kapeklamji aphan akehai Sir Chokihola Town Chairman alangli ning keme pen arnisi abaha aphan JCB nangpatongpi apot alangli lapen alanglitum hem isi aphanta Jubilee Committee hoi pen. Church ahin pen nelitum kam ke-un-e dokok ajoine si nelitum arnisi ajakong nelitum kachinghon asar Chokihola Town Chairman Sir Winson Ronghang alangliphan chiningri damsi arnisi ajakong nelitum aphan church aklam nangpaklampi apot nelitum committee ahin pen alangliphan choro parpiklo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Step into a rewarding healthcare career with Kajir Ronghangpi Paramedical Institute. Get trained by expert faculty, learn in modern digital classrooms, and secure your future with assured job placement support. Affiliated with NIVPS and approved by the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, Government of India, offers quality education at an affordable cost. Admission open for the 2026 session in BSc Nursing, GNM and ANM. Your journey towards a respected medical profession starts here. And for more information, contact the number that is given on the screen. Kamrul Islam aphan PWD Executive Engineer Phaguna Timung pen kam kepatangji aphan ajakong avedetlo ma? Hamren arat. Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang pen akemang Diphu rongsopi kachingthur asonthot West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi ta ningkan hini angbong larphunji pu alamchak kachepaplengji aphan tovar akrongtin setame mesen iksip mesen atovar kaselam ponji aphan PWD Road Hamren Division along Executive Engineer Phaguna Timung aphan arpu piponlo. Bonta kopi koson ajoine lone akrongtin atovar kaselam ta quality kavesi ketheklong ke-ong puta cheroktok ahavar arat atum pen chethan rinti. Labangso tovar jasemet Hamren pen Dongkamukam kacheleng Nok Terang Langnimso arong ke kroiput ajak kethenei atovar ajoksi MLA, MAC, DC, SP pen kechenglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM amata kachehelar atovarlo. Ke-ongdung saikam saiphu lapen chokomar anparta beha bepar keklem, lo kecharli klimsomar lapen college kecharli atum ta labangso tovarsi chimit mepin pen ongdung armu jo phirlo ta kacheleng atovarlo. Hamren rongsopi ward number 1 arlo Rong Karbi pen Rong Pirbi kroiput Hamren hithi barim Samson Sing Ingti akumlin pen karlu fire brigades inghi barithe arleng pen along repairing amen pen contractor Kamrul Islam aphan work order pidet pen sai keklem pameme chot kalisi achiklo aningkan kepapar ajok arnivang kachehelat arat atum gari motor kevek aning kipung aning kasiksak pen kepasimi ponsi theklong. Halapu PWD Executive Engineer Phaguna Timung ko-ansi kam keklem keme kachepaduk krup ma angthek keklang kavesi akrongtin atovar ta thekdaklo pusi cheroktok arat pen akoipi. Atok ano havar arat kepacheleng phunji aphan kuti kuti atangka PWD asai kam along nangkelo sai keklem quality kave chethar plung pen chiklo ajon plengple ako arlong klangsoi pen anparke ave puta jongpon. Non PWD road repairing meter 450 sose chot ajak anta sai keklem mesen iksi pen contractor Kamrul Islam aphan chotoi thekthe pulote angkangpi kepachingthur thekji aphan ning kachethe ave puta cheroktok arat atum pen chethan rinti. Kamrul Islam aphan ningkan ko-an lapen chiklo jon ko-an kanghong pen labangso meter 450 ajak atovar petang unjima puta gari motor kevek arat atum pen karju pedo. Tangte havar arat pen tovar aputhak ning kangsamse kachepaklang alamthe arju-ik sinang. Anke kaheno kenam kevang abangke siksak pik hangjanglo. Lapen laso tovar abangke ne repairing scheme ke tang-et nangpo apotlo sita, koson pen dongni nong anta patangtedet kapetang kali harlong kadokave ta nangthokthe jat ta akam si nangklemkledet lasi nelihin pen kipu kangtung abangke kethe keding atum ta asapso abangke so tovar aphan ta chelang chet nangji pu abanglo. Athema adim abangke ladak town area arlo amatlo mati di. Number 1 amatlo ladak, lasi town ke, la bojar pen amat ta kilometer 1 ta komlo, 450 meters bak si dolo, an bak si dolo, 600 ke-ongnei 600 bak si dolo lasi. So tovar abang un-an pen abangke non la arve nangsunse ako patang vek nangji pu abanglo neli pu abangke. Athema non abangke Dongka pen Hamren kacheleng tovar abangke lasi kadokave agari ta mane main road asonsi cheplangdetlo. Ongdung agari abang lapusi kedam vanglo. Ke tovar ke abangke memepik lang yo. Ladak la bojar ban pen ladak la Nokterang laso dak abang ene ke gari kasolai atum seta isi akosto dolang, tovar abang ke meme la. Lasi thek asonte pulan pen kethe ding atum la tovar abang unai pen asonte neli pen labang ke, jok arleng kethe atum sitame laso abang non pin prapjin pen paselai pasi neli ahin pen chiningrilo. Abangke isi alam gari kasolai ta isi kasiksak dolo. Ne kasolai punasa dason so jo huli kangsi pinak lo mati. Hana. Heu dolo. Pini laheu pini tovar mesen boson gari ta kosto avelo mati. To tovar lo. Oh, atumi chuju nadun hor hake van mati. Kopi apot de ha la tovar ke khai no apot ma mate kaprek ma. Oh, tovar hai no apot lo de mate koson ne mat to e bang e dam un-edetlo. Arlu un-edetlo he. Lapu vang un-edet la hem chidam. Nangli na pen ik lockdown ke bang ke. Akaprek a-motor si kehang thusi to ve kedam lo hang tu. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Kekang Adong Toko Teron arong along ta mesen pen kedamtang arni Karbi Sengkan Kimi ketalon padopon. Lasonsi Karbi akhei ta khei kangthim binong hako penta. Lapen kedamtang Thangthang niphai isi arni ke Karbi akhei atum ke ritlang pusi hokponlo. Mate konatsi rit ke-enji ma pu inglong adangpi an kelangdam achiklo si hokponlo. Lason thakthaksi ladak Kekang Adong Toko Teron anparta Gobin Teron pen japonlinsi Thangthang niphai isi arni pachetondunsi Karbi Sengkan Kimi ketalon ajaimek kedengpon bangso along Karbi akekan setame paklangpon rinti. Penang suri hini kora trok palang uli penang an pen ke ningkan 15 an liang lo, netum dak lapu kapalonpon. Lapen netum laso ningkan 15 buchot kalilang netum labangso pirthe dotik arnam bitik abangke lapusi aningkan sami netum lapusi palonpon bompo dak arong pen. Mane suri hini kora trok mane lapenang Karbi mane phisa pusa adin pen tame lapusi Thangthang ke Karbi atum ke ningkan hini pulo. Lapusi ningkan hini kapalondun. Sami netum sami kapalondun thek kadokave akesar pen sarpi atum sami lapu ardi nangkepidun kadokave kachingrum pen lapu aning arong nangchepidun pen sami netum ahin pen sami akesar sarpi atum sami chorutpiklo. Non abangke arong gaonbura, non kangpu abangke, Gobin Teron abangke, non gaonbura ta kelonglo, penang abangke, rong amen ta nangkelelo. Athe la, kaike itum rong amen longle, gaonbura pusi, dichola. Ta penang abangke rong amen longlo, pu mesen lo. Itum ke, hok labang atum ta, sama, so ijang kenam ta ke hok ke, pini kenam abangke kechoro lo. Kechoro ke kan nangkele ko. Kenako nangchoro ko la. Nangtum akevang kan tam choro ko ko. Nang tam nangtum aphan kiphai doji. Kevang ji ko. Nang kan ke gaonbura Teron, no, aku ke Teron lo. Nang ke gaonbura. Dak nelitum kachingrum along ardi nangpidun, la kadokave kachetong arong arong pen nangchetongdun akorte angjir atum an sitame do, latum aphan an sitame akero pi parpiklo. Lasi nelitum aningkanvang sitame lapusonsi Karbi ningkan kimi la Thangthang tarik isi arni nelitum lapusonsi mumar atum pen, mimali atum pen, kelun kekan la kadokave nelitum aning arong kachepi. Aningkanvang pen ning arong kachepi pen anpar penang ning arong muchot athema nelitum aningkan dopiklo, ketalon ke dak along ke nelitum henlo ketalon chenglo Toko Teron arongsi. Lapen aphisi kadokave atum sitame nangkethek unlong pen keklem labangso akam ke. Sitame nelitum la kedamtang an hedi nelitum arong amen chelongle. Sitame penang abangke nelitum la rong amen sitame nelitum kachelong apot ning arong parpiklo. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.